Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Dengan izinnya kita dapat meneruskan lagi pengajian kita pada pagi ini berdasarkan kitab Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis Jilid 2. Pelajaran yang ke-55 di bawah tajuk Gembira yang terpuji. Gembira yang terpuji. Ini memberi isyarat ada juga gembira yang tercela. Ada namanya farhun mamduh, gembira yang terpuji. Ada pula yang namanya farhun mazmum, kegembiraan yang tercela. Topik pembahasan kita di sini khas untuk kegembiraan yang terpuji. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang mendapat kegembiraan, tetapi kegembiraan itu terpuji, bukan tercela. Rupanya hadirin dan hadirat, topik ini telah dibahas oleh Allah, telah tercantum dalam Al-Quran, telah diperkatakan oleh Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang gembira tetapi terpuji di mata Tuhan, terpuji di sisi Allah. Cuma pertanyaannya, macam mana hendak mendapat kegembiraan yang terpuji? Lagi-lagi perlu ilmu. Dalam Quran disebut oleh Allah tentang kegembiraan yang terpuji. Di sinilah betapa mustahaknya kita faham Quran, tadabbur Quran, belajar tafsir Quran. Sebab segala-galanya berpunca pada ilmu. Kalau tidak ada ilmu, macam mana kita hendak meletakkan diri kita ke dalam sesuatu yang kita impikan, yang kita dambakan, yang kita harapkan? Tanpa ilmu, mustahil tercapai. Tapi bila kita ada ilmu, ditambah pula ilmu itu datangnya daripada Allah Azza wa Jalla, kita yakin. Sebab Allah tak pernah bercakap perkara-perkara yang tak elok. Semua ucapan Allah adalah benar belaka.
Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada keraguan di dalamnya walau sedikit. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Dari sisi lain, mustahil dapat mencapai derajat takwa bila Quran tidak dijadikan pedoman. Ingin menjadikan Quran sebagai pedoman juga adalah mustahil bila kandungan Quran hanya dibaca tapi tidak difahami. Macam mana hendak bentuk jati diri sebagai orang yang beriman? Macam mana hendak jadi orang yang bertakwa jika Quran hanya dibaca tapi tidak difahami? Nah, sekarang kita ingin tahu apa yang Allah maksudkan gembira yang terpuji. Ustaz baca dulu. Walaupun sebenarnya ayat ini Ustaz dah baca beberapa bulan yang lalu. Kita ulang lagi. Allah berfirman dalam surat Yunus ayat 57-58. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatul lil mu'minin. Qul bifadlillahi wa birahmatih wa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Kita terjemahkan dulu dengan terjemah harfiah. Literal translation. Hai sekalian manusia, sesungguhnya telah datang kepadamu pelajaran atau nasihat dari Tuhanmu dan penyembuh bagi penyakit-penyakit yang ada di dalam dadamu. Dan ia juga adalah petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Katakan, hai Muhammad, kepada manusia, khasnya umatmu, dengan kurnia Allah dan rahmatnya, hendaklah mereka bergembira. Kurnia Allah dan rahmatnya itu adalah lebih baik dari apa yang mereka kumpulkan. Lebih baik daripada apa yang mereka himpunkan. Okey, itu baru terjemah harfiah. Dari terjemah itu saja kita dah mula faham dah. Apa yang Allah maksudkan dengan gembira yang terpuji? Hanya saja sebagaimana kita selalu sebut, melalui terjemah harfiah, direct translation, literal translation, kita belum dapat memahami sepenuhnya, secara lengkap, kecuali kita mesti merujuk kepada terjemah maknawiyah. Terjemah maknawiyah maknanya tafsirnya, tadaburnya. Nah, berikut ini kita akan belajar tafsirnya. Terjemah maknawiyah dengan istilah lain tafsir Al-Quran.
Hai sekalian manusia, sesungguhnya telah datang kepadamu pelajaran atau nasihat dari Tuhanmu. Apa itu nasihat? Dan yang kedua, penawar apa yang ada dalam dada. Nah, apa pula maknanya? Wahudan dan petunjuk, warahmatun dan rahmat untuk orang-orang yang beriman. Apa pula makna hidayah? Apa pula makna rahmat? Ada 4 perkara Allah sebut pada ayat 57 surat Yunus. Pertama, mau'izah. Yang kedua, syifa. Yang ketiga, hudan, hidayah. Yang keempat, rahmat. Bila pada diri seseorang ada keempat-empatnya, mereka wajar, happy, gembira, seronok. Jika kurang dari 4 ini, jangan terlalu banyak gembira. Apalagi kalau satu pun tidak ada. Jangan happy sangat dalam hidup ini kalau satu pun tak ada. Jangan terlalu gembira kalau hanya baru memiliki 2 atau 1 dari yang 4. Dia mesti ada 4. Apa dia? Mau'izah, syifa, hidayah, dan rahmat. Ini yang akan kita ulas dengan lebih detail, lebih terperinci. Apa maksudnya? Kata ulama tafsir. Maksudnya, katakanlah wahai Rasul, katakanlah wahai Muhammad kepada semua umat manusia. Sebab Allah panggil ya ayyuhalladzi, ya ayyuhan nas. Sekalian manusia. Allah Subhanahu wa taala sebut ya ayyuhan nas sekitar 20 kali saja dalam Al-Quran. Beza dengan ya ayyuhalladzina amanu, orang-orang yang beriman. Allah sebut 89 kali. Ya ayyuhan nas belasan kali saja. Paling banyak 20 kali. Maknanya, hai seluruh manusia, tak kira kamu Muslim ke, kafir ke, kamu laki-laki ke, kamu perempuan ke, kamu raja ke, kamu presiden, kamu perdana menteri, kamu para menteri, kamu buruh kasar, kamu seorang guru, ustaz, kamu seorang murid, selagi namanya manusia, Allah suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada manusia, sebab Allah panggil ya ayyuhan nas, sekalian manusia. Apa yang Allah mau agar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katakan kepada umatnya khasnya? Sama ada umat dakwah, kita dah tahu makna umat dakwah, atau umat ijabah, kita dah tahu, atau umat ittiba. Semuanya manusia. Katakan wahai Rasul kepada semua umat manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu sebuah kitab yang mengandungi segala apa yang kamu perlukan, yakni mau'izah,
Mauizah dengan makna nasihat-nasihat yang baik yang dapat memperbaiki akhlakmu dan amalanmu. Yaitu Al-Quran. Al-Quran membimbing kita, mengajar kita agar memiliki akhlak yang baik. Jangan batasi akhlak itu kepada sesama manusia. Jangan luas mana akhlak. Tingkah laku kamu terhadap pihak lain. Pihak lain yang paling utama akhlakmu kepada Allah yang telah mencipta kamu, yang telah memenuhi segala hajat dan keperluanmu. Yang kedua, akhlak terhadap Rasul. Akhlak terhadap ibu bapa. Akhlak terhadap kaum kerabat, uncle, auntie, cousin. Hatta akhlak terhadap orang kafir. Itu akhlak. Malah dalam Islam ada akhlak terhadap diri sendiri. Kita dah pernah sebut. Ada 7 akhlak terhadap diri sendiri. Dari 7 itu akhlak yang paling utama, akhlak terhadap diri sendiri. Yang pertama dari 7 adalah tobat. Kita yang selama ini berjudi, minum arak, berzina, durhaka pada mak bapak, kita bakal diazab oleh Allah. Diri kita ni bakal diazab oleh Allah di akhirat nanti. Tetapi diri ini tak jadi diazab dengan tobat. Tobat nasuha. Sebabnya tobat termasuk nikmat yang sangat tinggi nilai. Diri yang sepatutnya dihumban dalam api neraka gara-gara rasuah, gara-gara berzina, minum arak, berjudi, tak jadi dilempar disebabkan tobat dengan tobat nasuha sebelum dia mati. Ini termasuk ke dalam adab terhadap diri, kasihan pada diri. Tak mau diri ini disiksa, dibelasah sejak dari alam kubur lagi hingga ke alam akhirat. Selamatkan diri dengan tobat. Ada 6 lagi. Sila buat pertanyaan untuk Ustaz jawab next week. Berbalik kepada persoalan. Katakan, hai Muhammad, kepada seluruh manusia, telah datang kepadamu nasihat, pelajaran dari Tuhanmu, yakni Al-Quran. Yang kedua, syifa, yaitu penawar atau obat apa yang ada di dalam hati, seperti riya, ujub, syirik, takabur, sombong, hasad, dengki, dapat dirawat dengan Al-Quran. Macam mana nak merawatnya, Pak Ustaz? Cukup dengan baca ke? Belum cukup. Kepahaman yang ada dalam Quran. Betapa bahayanya syirik. Syirik dapat menghancurkan semua amal saleh. Bila faham itu, apa yang orang kata, kita takut berbuat syirik. Sebagai contoh, dalam Quran sangat banyak disebut oleh Allah bahaya takabur, sombong, hasad, dengki. Sehingga kita jauhi
sifat-sifat buruk tersebut. Itu maksudnya Quran sebagai penawar. Dia adalah hidayah, pedoman, petunjuk. Allah sebut pada awal-awal Quran lagi, zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Ini adalah Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Syarat untuk masuk syurga mesti takwa. Sungguh banyak ayat Quran menyebut hakikat ini. Lihat ayat 133 dari surat Ali Imran. Uiddat lil muttaqin. Syurga disediakan hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Allah sebut pula Quran pedoman bagi orang yang bertakwa. Macam mana nak jadi takwa bila Quran tidak dijadikan pedoman? Macam mana Quran mau dijadikan pedoman bila tak faham? Anggap sajalah leteran Ustaz ini sebagai motivasi. Bukan maksud untuk merendah-rendahkan. No. Allah Maha tahu. Ikhlas Ustaz sebut tidak cukup Quran sekedar dibaca. Tidak cukup ya. Ustaz tidak gunakan istilah tak ada guna Quran dibaca. No. Ada pahala. Tapi bila dari sudut mampukah anda menjadikan Quran sebagai pedoman? Agak mustahil. Bila Quran yang dibaca tu kita tak faham. Macam mana anda ikut? Nah, yang terakhir sekali, setelah menyebut mau'izah, pelajaran atau nasihat, syifa, penawar, hudan, petunjuk, rahmat, kasih sayang Allah. Cuma Allah kata, lil mu'minin. Keempat-empat ini, hei manusia, hanya dapat diperolehi oleh orang yang beriman sahaja. Orang kafir tak dapat. Orang beriman pun bukan semua orang beriman. Sebab definisi iman, laisal iman bitamanni, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Salah satu definisi iman, iman adalah keyakinan yang tertancap di lubuk hati, lalu dibenarkan dengan tindak tanduk, dibenarkan dengan amalan. Jadi Quran yang kita baca, kita imani, kita fahami, lalu kita amalkan, lalu kita sebarkan. Yes. Itu sebabnya Ustaz sebut berkali-kali, mengikuti majlis seumpama ini sangat mustahab. Sebab kita ambil dari sumbernya yang asal. Allah yang cakap. Bukan ini yang cakap, bukan. Allah yang cakap. Semua ucapannya benar belaka. Dari ringkasnya, keempat-empat tadi itu baru diperolehi Quran sebagai nasihat, Quran sebagai penawar, Quran sebagai pedoman atau petunjuk, Quran sebagai rahmat. Hanya untuk orang beriman saja. Lil mu'minin. Allah tidak sebut linnas, untuk seluruh manusia. No. Apalagi Allah tak sebut lil kafirin, untuk orang kafir. Sama sekali tidak. Hei orang-orang kafir, jangan terlalu gembira bila kamu tidak memiliki ini.
Bila kamu dalam hidup tidak menjadikan Quran sebagai nasihatmu. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Mana-mana pakar motivasi, dalam dia ingin membentuk jati diri, yang sebenar-benar jati diri. Dalam penyampaian motivasinya, satu ayat Quran pun tak dibawa. Satu hadis Nabi pun tak bawa. Tapi sekedar cakap Profesor Anu kata ini, Profesor Anu kata ini, Doktor Anu kata ini kata ini kata ini. Memang semuanya orang terkenal. Belum tentu betul. Beza dengan apa yang kita sampaikan. Setiap poin yang kita sampaikan, kita bawa ayat Quran, hadis Nabi. Ini namanya nasihat yang sebenar. Mau'izah. Kita hanya menyampaikan saja apa kata Allah, apa kata Rasul. Betul tak kata-kata Allah tak pernah? Allah tak pernah bohong. Semuanya benar belaka. Betul tak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan maksum yang tak pernah salah? Dah sampai ke peringkat itu kita punya keimanan atau keyakinan. Itu sebabnya kalau kata-kata ulama yang kita utamakan daripada kata-kata Allah dan Rasul, sehingga membuat kita fanatik dan ta'assub alim ulama, walaupun itu bercanggah dengan Quran dan Sunnah, sebenarnya kita dalam bahaya. Kita dalam bahaya. Sekali lagi, Ustaz tidak kata tak boleh bermazhab. Ustaz tidak kata tidak boleh dengar cakap ulama. No, bukan itu. Sebab kaedah mengatakan, bila awak dengar cakap ulama, cakap ustaz, yang membawa ayat Quran dan hadis Nabi yang sahih, itu bermakna awak telah ikut Quran dan Sunnah. Bukan ikut ustaz itu, bukan. Oleh sebab itu sangat tidak wajar. Andai kata murid tanya apa dalilnya Pak Ustaz, jangan tanya dalil. Ikut sajalah cakap aku. Itu bukan pewaris tugas Nabi. Al-ulama warasatul anbiya. Dia mesti bawa apa Allah kata, apa Rasul kata. Sebagaimana yang kita sebut di dalam buku ini. Sengaja buku ini Ustaz namakan ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Ustaz hanya himpunkan saja dengan topik-topik tertentu. Ingat ya, tafsir Quran ada dua jenis. Ada namanya Al-Tafsir Bit-Tartib. At-Tafsiru Bit-Tartib. Tafsir Quran secara tertib. Juz 1, Juz 2, Juz 3, sampai Juz 30. Yang Ustaz baru mampu buat 17 juzuk. Lebih dari separuh. Belum habis semua. Baru 17. 16, 1 hingga 16 dan Juz 30. Itu namanya At-Tafsir Bit-Tartib. Lalu ini Ustaz, ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis by topik, bukan tertib. Dia dipanggil dengan At-Tafsir Bil Maudu'. At-Tafsiru Bil Maudu'. Maudu' maknanya by topik. Tafsir by topik. Macam tafsir kita hari ini,
yaitu pelajaran yang ke-55, gembira yang terpuji. Berasaskan ayat 57-58 dari surat Yunus. Ini bukan at-tafsir bit-tartib. At-tafsir bit-tartib ini dia. Ini juz 30. Juz 1, juz 2, kita sedang belajar juz 2. Juz 30 dah selesai. Juz 1 dah selesai, juz 2. Tak lama lagi kita pindah juz 3. Memahami Al-Quran. Okey. Kita teruskan. Jadi keempat-empat nikmat tadi, Quran sebagai nasihat, Quran sebagai syifa, penawar, Quran sebagai hudan, petunjuk, Quran sebagai rahmat. Ia khas hanya untuk orang-orang beriman. Lil mu'minin. Allah tidak sebut linnas. Tidak semua manusia akan dapat nikmat itu. Kita teruskan. Dalam ayat di atas terhimpun 4 peranan utama Al-Quran. 4 peranan utama Al-Quran untuk memperbaiki jiwa manusia. Kita kadang-kadang selalu terikat. Oh, dia itu ada penyakit jiwa. Pergilah akhirnya ke psikiater, pakar penyakit jiwa. Sebenarnya yang dapat merawat penyakit jiwa ini yang sebenar adalah Al-Quran. Tidak salah pergi ke pakar penyakit jiwa. Mereka hanya beri nasihat saja. Sepatutnya begini, begini, begini dalam bentuk motivasi. Tapi orang beriman, dia mesti meletakkan setiap motivasi yang datang dari Allah. Itu yang terbaik. Sebab kita ini dicipta oleh Allah. Allah yang maha mengetahui segala-galanya. Apa yang kita perlukan untuk kesihatan jasmani, badan, untuk kesihatan rohani. Allah lah yang paling tahu. Mengapa Quran tidak dijadikan sebagai panduan? Yes. Salah kita. Tapi jangan bimbang bapak-bapak dan ibu-ibu. Entah berapa ratus kali Ustaz dah ulang. Better late than never. Lebih baik terlambat dari tidak sama sekali. Yang pertama sekali mau'izah. Yang kedua syifa lima fis sudur. Yang ketiga hudan atau hidayah. Yang keempat rahmat. Kita dah jelaskan tadi dengan panjang lebar. Tapi kita baca secara singkat. Walaupun Ustaz dah jelaskan. Mau'izah maknanya wasiat. Wasiat maknanya pesan penting dari Allah. Atau nasihat yang baik dalam bentuk targhib. Targhib maknanya nasihat dalam bentuk yang menggembirakan. Bila kamu beriman, bila kamu mentauhidkan Allah, bila kamu salat, bila kamu puasa, bila kamu suka menolong orang lain, bila kamu keluarkan zakat, bila kamu suka bersedekah, bila mampu naik haji dan umrah untukmu syurga. Dan tarhib, menakutkan. Jangan berzina, jangan berjudi, jangan rasuah. Kalau tidak kamu nanti dilempar dalam api neraka. Itu maknanya tarhib. Semua dalam Quran ada.
dengan ungkapan yang boleh menyentuh hati sanubari seseorang sehingga mendorongnya untuk melakukan perbuatan yang baik dan menjauhi perbuatan yang tercela. Cuma sebagaimana yang Ustaz katakan tadi, menjadikan Quran sebagai penasihat agak mustahil. Bila apa yang ada dalam Quran tu kita tak faham. Itu sebabnya untuk kesekian kali Ustaz ulang, kewajiban umat Islam terhadap Quran ada 5. Masih ingat? Pertama, beriman. Quran kalamullah yang diturunkan kepada Rasul terakhir, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril dalam bahasa Arab. Iman. Dan dia tidak boleh dipalsukan hingga kiamat. Iman. Yang kedua, tilawatuhu, baca dengan tajwid yang betul. Bukan 2 ni saja. Kalau 2 ni saja, kewajiban terhadap Quran yang kita lakukan kurang dari separuh. Sebab ada 3 lagi menyusul. Yang ketiga ni, faham Quran. Sebab matlamat Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman. Macam mana kalau tak faham? Faham tafsir Quran. Baru yang keempat, al-amalu bih, mengamalkannya. Baru yang terakhir, tablighuhu ilal akharin, sebar-sebarkan sebagaimana yang Ustaz sedang lakukan sekarang. Ustaz dah beriman, Ustaz dah baca, Ustaz dah faham sikit-sikit. Ustaz amalkan semampu yang boleh. Dan Ustaz sebar-sebarkan. Ustaz harap mudah-mudahan dapat jawab dengan lancar nanti bila ditanya oleh Munkar wa Nakir. Wama imamuka, apakah pedomanmu ketika dulu di dunia? Dengan lancar mudah-mudahan dapat kita jawab Al-Quran. Sebab kita telah melaksanakan kelima-lima kewajiban tadi. Iman, baca, faham, amal, sebar-sebarkan. Okey. Mudah-mudahan pengulangan tersebut tidak membosankan ya. Itu sebabnya Ustaz selalu nasihatkan para jemaah walaupun umur dah lanjut, sekali dengar ceramah tak begitu faham, jangan bimbang. Ustaz punya tabiat, cara Ustaz berdakwah, Ustaz selalu ulang-ulang, kemudian ulang-ulang. Apalagi kita memang tidak muda lagi, cepat lupa. Tak mengapa. Izinkan Ustaz bila kena tempatnya ulang lagi supaya mantap. Sebagaimana pepatah orang tua-tua, lancar kaji karena diulang. Karena diulang selalu jadi lancar. Yang kedua, syifa'ul lima fis sudur. Dia adalah penawar apa yang ada di dalam dada. Cuma Ustaz dah jelaskan sini sedikit. Sungguh banyak dalam Al-Quranul Karim Allah menyebut Quran itu syifa, penawar. Syifa'ul linnas. Kalau Allah dah katakan bahwa Quran itu adalah penawar bagi umat manusia, coba dengar tafsiran Imam Ibnul Qayyim. Walaupun Allah Subhanahu wa taala katakan pada ayat ini bahwa Quran itu berperanan untuk menjadi penawar apa yang adalah dalam dada, yaitu hati, ini bukan bermakna Quran itu hanya boleh merawat penyakit-penyakit hati. No. Hasad, dengki, riya, ujub, takabur, syirik, khurafat. Bukan, kata beliau. Coba lihat ayat-ayat lain, antara lain ayat 82.
ayat 82 dari surat Al-Isra. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un linnas. Dan kami turunkan dari Al-Quran itu sebagai penawar bagi umat manusia. Kita pastikan. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un. Ayat 82 dari surat Al-Isra. Kita pastikan supaya jangan keliru. Betul? 82 Al-Isra. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Dan kami turunkan dari Al-Quran suatu yang menjadi penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Wa la yazidu zalimina illa khasara. Dan kami turunkan dari Al-Quran itu penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dan tidaklah Quran itu bagi orang kafir kecuali kerugian. Tidaklah bagi orang kafir Quran itu kecuali kerugian. Sebab dalam Al-Quran sungguh banyak Allah menyebut tentang siksaan-siksaan yang bakal ditimpakan ke atas orang kafir. Kafir terhadap Al-Quran. Ustaz tadi ingin jelaskan makna syifa bagi orang-orang yang beriman. Betul, ayat 57 menyebut syifa'ul lima fis sudur. Quran itu berperanan sebagai obat apa yang ada di dalam dada. Tapi kata Imam Ibnul Qayyim, dia tidak hanya merawat penyakit-penyakit yang ada dalam dada, tetapi juga merawat jasmani manusia. Juga merawat jasmani manusia. Sebab kata Imam Ibnul Qayyim, mukminin itu manusia yang beriman. Lalu kata beliau, bukankah manusia itu ada badan, tubuh, kasar, anggota, juga ada roh, rohani. Bukan namanya manusia kalau hanya ada badan tanpa roh. Itu mayat namanya. Itu jenazah namanya. Bukan insan. Juga bukan namanya insan kalau hanya ada roh tapi tidak ada jasad. Barangkali itu jin, hantu. Mukminin, manusia yang beriman, terdiri daripada jasmani dan rohani. Ia memberi isyarat Al-Quran bukan hanya menjadi obat dan penawar bagi rohani, tapi juga jasmani. Nabi pernah ditanya oleh seorang sahabat yang merawat
seorang yang digigit kalajengking dengan membaca surat Al-Fatihah. Nabi juga menyuruh Aisyah merawat wanita yang sakit. Kata Nabi, "Iqra'i 'alaiha al-Qur'an." Bacakan pada wanita itu Al-Quran. Padahal dia bukan sakit jiwa, sakit pada badan. Itu penjelasan Ustaz. Jangan batasi Quran hanya merawat rohani, apa yang ada dalam hati, tapi juga jasmani. Ustaz pernah cerita, Ustaz pernah sakit gigi dan gusi. Jam 2, jam 3 pagi, malas nak keluar, cari painkiller atau Panadol, sudah habis di peti ais. Duduk di atas sofa, Ustaz baca pada ibu jari beberapa ayat Al-Quran. Antara lain surat Al-Fatihah, Ayatul Kursi, 3 Qul, dan ayat-ayat syifa lainnya. Kemudian Ustaz tekankan pada bahagian gusi yang sakit. Tak sampai 1 minit, macam ibu jari yang dibacakan Quran tadi, tarik habis semua sakit yang ada pada gusi dan gigi. Semua ayat-ayat Quran boleh kita baca. Sebab Ustaz yakin semua ayat Quran adalah syifa. Bukan ayat-ayat tertentu sebenarnya. Itu sebabnya Nabi katakan pada Siti Aisyah, "Iqra'i 'alaiha al-Quran." Bacalah pada wanita yang sakit itu Al-Quran. Tanpa menyebut surah apa dan ayat berapa. Nabi tak sebut. Bacakan ke atasnya Al-Quran. Hadirin dan hadirat. Yang kedua, hudan atau petunjuk. Quran berperanan sebagai petunjuk. Yang ketiga, Quran sebagai rahmat. Nah, karena ini Ustaz dah jelaskan dengan panjang lebar tadi, kita langsung pada kesimpulan. Sesungguhnya nasihat Al-Quran dan kesembuhan hati daripada segala penyakit terdapat di dalamnya, seperti syirik, nifak, dan segala sifat tercela, dan diikuti pula oleh dorongan hidayah ke arah kebenaran dan amal mulia. Akhirnya muncullah rahmat bagi orang-orang yang beriman. Jadi ada kaitannya. Quran sebagai penasihat, Quran sebagai penyembuh, Quran sebagai hidayah. Akhirnya dengan itu semua kita layak mendapat rahmat atau kasih sayang Allah. Ingat ya, syurga itu dipanggil rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebabnya menurut keyakinan kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita masuk syurga adalah berkat rahmat Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "La yudkhila ahadakum al-jannata amaluh qila wala anta ya Rasulullah." Qala na'am. Maknanya, Nabi pernah bersabda dalam hadis sahih, "Tidaklah sekali-kali amalmu yang memasukkan kamu ke dalam syurga." Tidak sekali-kali amalmu yang memasukkan kamu ke dalam syurga. Lalu sahabat bertanya, "Apakah Tuhan juga demikian? Bukan amal Tuhan yang memasukkan Tuhan ke dalam syurga?" Nabi jawab, "Wala ana." Aku juga demikian. Tetapi yang memasukkan aku ke dalam syurga adalah rahmat Allah. Inilah yang menjadi keyakinan kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebab kita beramal, memang beramal. Tetapi yang punya otoriti dan hak menerima
atau menolak amal adalah otoriti Allah. Salat kadang-kadang tidak khusyuk. Salat kadang-kadang tidak tumak nina. Salat kadang-kadang bacaan sana dan sini terdapat kesalahan. Tetapi berkat kasih sayang Allah, Allah terima juga. Itu rahmat Allah. Apalagi dalam hadis qudsi Allah berfirman. Apa kata Allah kepada syurga? Ya ayyatuhal jannah anti rahmati. Hei syurga, engkau adalah rahmatku. Allah gunakan istilah memanggil syurga itu dengan rahmatnya. Rupanya rahmat Allah tak akan kita perolehi andai kata kita tidak jadikan Quran sebagai penasihat, pelajaran. Andai kata Quran kita tidak jadikan sebagai syifa, penawar. Yang ketiga, andai kata Quran tidak kita jadikan sebagai pedoman atau petunjuk, jangan haraplah akan mendapat rahmat Allah. Yes. Itu sebabnya rahmat diletakkan yang terakhir. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyuruh rasulnya agar menyampaikan kepada orang yang beriman bahwa mereka berhak bergembira karena fadlullah, yakni kurnia Allah dan rahmatnya. Inilah sebabnya maka ayat berikutnya apa kata Allah? Coba lihat. Dia ada kaitannya ayat 57 dengan 58. Qul bi fadlillahi wa bi rahmati fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakan kepada orang-orang yang beriman, hai Muhammad, dari kalangan umatmu, dengan kurnia Allah, bi fadlillah. Fadlun maknanya kurnia. Wa bi rahmatih, dan rahmatnya, hendaklah mereka bergembira. Ini namanya gembira yang terpuji. Karena Allah yang suruh Nabi Muhammad sampaikan kepada umatnya yang beriman dengan kurnia Allah, yaitu Al-Quran. Dan dengan rahmatnya, yaitu kecenderungan hati untuk mempelajari dan menjadikan Quran sebagai pedoman. Hendaklah mereka bergembira. Hendaklah mereka happy. Huwa khairum mimma yajma'un. Fadilat Allah dan rahmat Allah yang kamu perolehi itu khairun, better, lebih baik dari apa saja yang mereka kumpulkan. Izinkan Ustaz menjelaskan dengan panjang dengan bahasa sendiri, secara bebas. Jika kita memiliki Al-Quran dan kecenderungan hati mempelajari Quran dan menjadikan Quran sebagai pedoman, hendaklah kamu bergembira. Yang demikian itu, yaitu Quran dan kecenderungan hati menjadikan Quran sebagai pedoman, itu adalah lebih baik dari apa yang kamu himpunkan. Bapak-bapak dan ibu-ibu, tolong jawab secara jujur. Biasanya yang kita himpunkan apa dalam dunia ini? Yang orang banyak selalu himpun, walaupun secara haram, harta. Pangkat yang dikejar-kejar nih. Walaupun kadang-kadang melalui rasuah. Walaupun melalui politik uang, politik duit. Untuk jadi ini, jadi ini, jadi ini, tabur duit. Yang kita ingin himpunkan istri, anak-anak, cucu-cucu,
kebun, kereta sampai 5-6 biji. Biasanya yang manusia himpun itu. Allah kata, suruh Nabi Muhammad sampaikan kepada umatnya, dengan kamu memiliki Al-Quran dan kecenderungan hatimu mempelajari Quran dan jadikan Quran sebagai pedoman, itu adalah lebih baik dari apa yang kamu himpunkan. Timbul pertanyaan, mengapa Pak Ustaz kita patut gembira dengan memiliki Al-Quran dan kecenderungan hati untuk menjadikan Quran sebagai pedoman, penasihat kita? Itu adalah lebih baik daripada apa yang kita himpunkan. Jawabnya senang saja. Bila Anda mati, Anda bawa isteri ke? Yang cantik itu. Anda bila mati, Anda akan bawa sama suami ke yang handsome tu? Anda akan bawa anak cucu ke yang Anda sayangi? Anda akan bawa ke duit yang berbilion-bilion dalam akaun Anda? Kebun yang begitu luas? Emas, perak, permata yang Anda miliki? Beg-beg mahal? Sepatu-sepatu mahal? Pakaian-pakaian mahal? Cincin? Berbagai-bagai perhiasan? Dibawa sama ke dalam kubur? Atau yang kita bawa itu Quran? Atau kesan Quran yang kita jadikan sebagai pedoman dalam hidup? Itu nanti yang akan menolong kita menjawab pertanyaan mukar wa nakir. Bukankah Quran? Masih ingat tak apa yang Ustaz tulis di dalam buku Jawaban Tepat? Terhadap pertanyaan mukar wa nakir. Kita dah tamat belajar buku ini. Pada peringkat awal ni, Ustaz dah tulis dah hadis riwayat Imam Tirmizi. Dinilai sahih li ghairihi. Kata Nabi, apabila orang yang ditanya itu orang yang beriman, ketika ditanya, man rabbuka, siapa Tuhan? Dia jawab, Tuhanku adalah Allah. Ketika ditanya, siapa nabimu? Atau engkau kenalkah manusia ini? Dia adalah Rasulullah. Maknanya dia boleh jawab. Ketika ditanya, wama imamuka? Wama dinuka? Apakah agamamu? Dia jawab, agamaku Islam. Malaikat mukar wa nakir dalam buku ini disebut hadis akan tanya pertanyaan yang keempat. Wama ilmuka? Semua jawabanmu benar belaka, hai fulan. Dari mana kau dapat ilmu itu? Allah Tuhanmu, Muhammad Rasulmu, Islam agamamu. Coba dengar apa jawaban orang beriman itu. Jawaban ini yang kita mahu nanti. Jawaban orang beriman itu ketika ditanya, dari mana kamu dapat semua ilmu itu sehingga jawabanmu semuanya benar? Min aina hadhil ajwibah? Jawaban yang tepat belaka ini dari mana kau dapat? Orang beriman menjawab, qara'tul Quran. Aku baca Quran. Wa amantu bihi. Aku beriman kepada Al-Quran. Wa saddaqtu. Dan aku benarkan dengan tindak tandukku sesuai dengan panduan Al-Quran. Apa Quran suruh aku buat? Apa Quran larang aku jauhi dalam hidup dulu di dunia? Nampak tak betapa peranan Al-Quran? Sama ada
lancar menjawab soal Mukawar Nakir atau tidak lancar? Ada kaitan tak kelancaran jawaban orang beriman terhadap pertanyaan Mukawar Nakir? Karena dulu di dunia dia selalu mendekatkan diri dengan Al-Quran. Ada kaitan tak? Itu dia. Sungguh banyak makna fadilat dan rahmat. Kita boleh baca sendiri dalam penjelasan. Ada yang mengatakan fadilat itu adalah Al-Quran. Sedangkan rahmat pula Allah SWT masukkan ke dalam salah seorang ahli atau pengikut setia Al-Quran. Bukan saja memiliki Quran, kita menjadi orang yang menjadi pengikut setia Al-Quran. Al-Quran itu fadlun, rahmat itu adalah kecenderungan hati untuk mempelajari Quran dan mengamalkannya. Tak cukup hanya memiliki Quran, tapi disimpan dalam almari. Setiap bulan Ramadan baru keluar dibaca. Dan baca pun tak faham. Tak cukup. Itu hanya mempunyai fadlun, kelebihan, anugerah Quran. Betul? Malah mahal pula Quran itu diberi. Tapi tak dibaca. Tak dipelajari tafsirannya. Dia tidak juga berfaedah sangat di akhirat nanti. Itu sebabnya Allah suruh Nabi Muhammad bukan saja mengatakan qul bi fadlillah, katakan pada umatmu dengan fadilat Allah yaitu Quran, wa bi rahmatih, dan kecenderungan hati mempelajari dan menjadikan Quran sebagai pedoman, itu rahmat. Dengan itu, yang dua itu, bukan satu, dua itu, mereka wajar supaya bergembira. Sebab hadirin dan hadirat, ada gembira yang dilarang. Ini boleh kita lihat pada ayat berikutnya, muka surat berikutnya. Allah Subhanahu wa taala pernah menyatakan kegembiraan Qarun. Qarun gembira karena harta yang banyak. Dia termasuk Bani Israel. Malah kata ulama tafsir, Qarun adalah sepupu, cousin Nabi Musa. Nabi Musa dan Harun itu nabi, sepupunya bernama Qarun, diberi oleh Allah kekayaan yang luar biasa. Lalu kaumnya tegur, jangan terlalu gembira, jangan terlalu bangga dengan kekayaan yang kau miliki. Allah tak suka kepada orang yang terlalu bergembira dan bangga. Ini ayat. Allah ceritakan. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Ustaz terjemahkan saja mengingat masa sudah hampir habis. Sesungguhnya Qarun termasuk kaum Musa. Malah kita katakan bukan hanya kaum sebangsa sesuku dengan Musa, malah cousin, sepupu Nabi Musa. Maka ia berlaku aniaya terhadap diri mereka. Dia berbuat aniaya terhadap kaumnya, Bani Israel. Dan kami telah menganugerahkan kepadanya perbendaharaan harta yang kunci-kuncinya sungguh berat dipikul oleh sejumlah orang yang kuat-kuat. Untuk kunci gudang harta milik Qarun saja, setengah riwayat memerlukan beberapa ekor onta. Ada yang mengatakan 100 orang yang kuat-kuat untuk memikul kuncinya saja. Bayangkan macam mana hartanya. Apa kata Allah? Ingatlah ketika kaumnya berkata kepadanya, janganlah kamu terlalu gembira
Jangan terlalu bangga. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang terlalu bergembira, membanggakan diri. Karena Karun katakan, kekayaan yang aku peroleh ini karena kepintaranku dalam mengatur perniagaanku. Dia tidak letakkan kepada kuasa Allah. Dalam ayat yang lain. Atau sebagaimana kegembiraan orang-orang yang menentang kebenaran yang dibawa oleh para rasul. Termasuk musyrikin Mekah, sombong pada Nabi. Begitu juga kaum-kaum terdahulu, sombong pada Nabi Nuh. Kaum Ibrahim sombong pada Ibrahim. Kaum Nabi Lut sombong pada Nabi Lut. Segala ajaran Allah yang dibawa oleh para nabi, mereka perolok-olok. Ini ayatnya. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum minal ilm fahaqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Maka tatkala datang kepada mereka rasul-rasul yang diutus kepada mereka dengan membawa keterangan-keterangan daripada Allah, panduan dari Allah. Itu yang dibawa oleh Rasul. Lalu kaumnya merasa gembira dengan pengetahuan yang ada pada mereka. Dan mereka dikepung oleh azab Allah. Karena mereka selalu memperolok-olokkan para Rasul dan firman Allah. Kita jangan cemuh Quran. Jangankan cemuh. Ragu terhadap Quran pun tak boleh. Jangan cemuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau orang yang telah dijamin oleh Allah maksum, yang sepatutnya kita jadikan role model dalam hidup. Beberapa banyak orang yang mencemuh. Coba dengar, beberapa bulan yang lalu orang yang membuat kartun Nabi Muhammad matinya luar biasa. Matinya luar biasa. Walaupun beliau itu dikelilingi oleh bodyguard untuk keselamatannya, karena dia mendapat ancaman akan dibunuh oleh orang-orang Islam karena telah mencaci Nabi Muhammad, walau dikawal ketat, tapi dia mati dalam keadaan terbakar. Cukuplah itu jadi pengajaran. Okey, terakhir. Umat Islam pada zaman awal telah memperolehi kekuasaan yang luas dan harta yang melimpah ruah disebabkan mereka mendapat nikmat, fadilat dan rahmat. Nah, tadi fadilat karena mereka dapat Quran, rahmat kecenderungan hati, iman terhadap Al-Quran, lalu dijadikan pedoman. Mereka gembira dan bangga mengikuti panduan Al-Quran dan tunduk patuh terhadap tuntutan iman. Sebabnya Islam dulu berjaya. Khasnya di zaman Salafus Saleh. Dengar baik-baik penghujungnya. Tetapi kemudiannya setelah umat Islam lebih cenderung kepada nikmat harta dan kelezatan hidup di dunia, sebagaimana yang berlaku di Timur Tengah hari ini, sudah cenderung pada dunia, hiburan. Dan dunia terlalu mereka utamakan, hidayah Al-Quran mereka ketepikan, dan tidak mereka syukuri nikmat Al-Quran. Semangat jihad dan infak nafkah tidak dihidupkan sebagaimana semestinya. Akhirnya dunia mereka berpindah ke tangan musuh. Jadi orang kafir sekarang ini yang naik. Apa sebab? Karena umat Islam sudah mula meninggalkan ajaran Quran dan sunnah Nabi dalam hidup mereka.
Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada manfaatnya, dan Ustaz yakin memang sangat banyak manfaat. Ustaz dapat WhatsApp dari beberapa jemaah, minta maaf Ustaz pagi ini tak dapat ikut sebab akan ambil vaksin booster. Dos yang ketiga, ada yang mengatakan saya perlu ziarah orang yang sedang sakit Pak Ustaz. Ustaz jawab, no problem, laksanakanlah. Tapi jangan lupa kita ada YouTube, kita ada rakaman. Boleh dengar malam nanti. Sebab topik pagi ini termasuk salah satu topik yang penting untuk mencapai kebahagiaan dunia akhirat. Berikut ini Ustaz akan jawab beberapa soalan secara singkat. Pak Ustaz, baru-baru ini beredar atau diviralkan video tentang Al-Quran tidak basah ketika banjir. Masjid selamat daripada dilanda lumpur, bersih sebersih-bersihnya. Apakah ini satu pertanda betapa hebatnya Al-Quran sebagai mukjizat? Apakah ini pertanda masjid itu memang rumah Allah sehingga terselamat? Hadirin dan hadirat, nasihat ikhlas dari Ustaz. Walaupun kita happy, gembira, Quran tidak rosak, malah tidak basah walaupun banjir melanda, walaupun digenangi air. Masjid bersih, tidak dicemari oleh lumpur. Nasihat Ustaz, walaupun kita happy, gembira, patut kita gembira, tapi jangan itu dijadikan sebagai ukuran kebenaran. Jangan itu dijadikan ukuran sebagai tanda kesucian Al-Quran dan kesucian masjid, rumah Allah. Jangan jadikan ukuran secara mutlak. Gembira memang patut gembira. Rumah Allah. Rasul pun bersabda, tempat yang paling mulia di atas muka bumi adalah rumah-rumah Allah, yaitu masjid. Quran adalah kalamullah, ucapan Allah. Tapi jangan jadikan ukuran bila terselamat daripada dilanda banjir, lumpur, terselamat daripada koyak dan basah Al-Quran sebagai ukuran hakiki. Jangan. Mengapa Ustaz cakap macam itu? Terdapat juga berita kuil Hindu. Ada yang tidak dilanda banjir, tidak dicemari oleh lumpur. Kelenteng atau tokong Cina ada juga yang bersih. Apakah mentang-mentang kuil dan tokong Cina itu bersih, lalu kita nilai itu sebagai tempat suci? Tunggu dulu. Allah dah sebut dah. Kuil, gudang, berhala yang Allah sangat benci. Siapa yang menyembah berhala hukumnya syirik. Dosa yang paling Allah benci. Dan satu-satunya jenis dosa yang Allah tidak akan ampun. Lalu kita katakan karena dia tidak dilanda oleh lumpur, lalu dia suci? No. Ini yang Ustaz maksudkan. Kita patut gembira
Bila masjid tidak dilanda oleh lumpur, dicemari oleh lumpur, Al-Quran tidak basah, tidak koyak, alhamdulillah. Ya, memang mukjizat. Rumah Allah memang mulia. Walau dilanda oleh lumpur, dia tetap mulia. Dia tetap mulia. Yang namanya Quran itu bukan kertas ini, bukan kertas. Quran itu wahyu. Wahyu, ucapan Allah yang disampaikan kepada Rasul terakhir bernama Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril. Itu dia Quran. Yang ini adalah kertas. Dia boleh koyak dan dia boleh terhapus, boleh terbakar. Itu bukan Quran. Itu kertas. Kertas bukan Quran. Malah di zaman dahulu, Quran ditulis pada kulit-kulit binatang, pada pelepah-pelepah korma. Ingat, Quran itu bukan kertas. Itu sebabnya, menurut pendapat yang betul, Quran bukan makhluk. Quran bukan makhluk sebab dia kalam Allah, wahyu. Itu jawaban Ustaz. Yang kedua pertanyaannya, Pak Ustaz, dalam Islam, adakah meminang itu lebih afdal dilakukan oleh bapa lelaki? Kalau ikut adat orang Melayu di sini, ia dilakukan oleh pakcik lelaki. Yang meminang biasanya dalam Islam ni laki-laki terhadap perempuan. Barangkali berbeza dengan tradisi India. Ustaz difahamkan wallahu a'lam, wanita yang meminang lelaki. Tapi dalam Islam, sebagaimana kita orang-orang Melayu yang beragama Islam, lelaki meminang wanita. Pertama, bab meminang. Dalam ilmu fiqh memang ada satu bab namanya babul khitbah. Bukan khutbah ya. Khutbah itu pidato, khutbah Jumaat. Khutbah. Khitbah itu meminang. Babul khitbah, bab meminang. Jadi dalam Islam ada istilah meminang. Yaitu pihak lelaki datang kepada pihak perempuan merisik, meminang kalau pihak perempuan bersetuju. Salah seorang anaknya atau cucunya atau anak saudaranya disunting oleh lelaki, anak orang yang datang ini. Okey, semua kita tahu itu namanya bab meminang. Setelah dalam meminang itu ditetapkanlah kalau dapat persetujuan bila tarikhnya walimah. Walimah itu maknanya pesta perkahwinan. Walimah lain, khitbah lain, meminang lain. Meminang itu mukaddimah sebelum terjadinya walimah. Nah, yang ditanya, menurut adat Melayu, menurut yang bertanya ini, menurut adat Melayu, yang meminang bagi pihak remaja tersebut, lelaki tersebut, adalah uncle-nya. Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak begitu tahu tentang adat ini, apakah betul atau tidak. Yang menjadi pertanyaan, apakah bapa lelaki yang meminang atau uncle-nya? Bagi Ustaz, yang paling tepat itu bapaknya laki-laki, sebab itu anaknya. Kalau uncle-nya itu anak saudaranya.
Sebab sungguh banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berfirman, maaf, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tunkahum ra'ah li arba." Wanita dikawini atas 4 sebab. Karena kecantikannya, karena keturunannya, karena hartanya, dan karena agamanya. Ustaz ulang sekali lagi. Tunkahum ra'ah li arba. Wanita dinikahi, dikawini karena 4 sebab pendorong. Laki-laki mengawini perempuan itu ada 4 kemungkinan sebabnya. Karena wanita itu sangat cantik, karena wanita itu keturunannya baik-baik. Yang ketiga karena hartanya banyak. Yang keempat karena agamanya. Lalu apa kata Nabi? Fazfar bidzatid din. Utamakan faktor agama. Taribat siyadak. Utamakan faktor agama. Walaupun kurang cantik. Walaupun bukan keturunan orang-orang yang ternama. Walaupun dia bukan orang yang hartanya banyak. Tapi utamakan faktor agama, pasti kamu beruntung. Nah, bila kita lihat dari sudut itu, yang paling layak untuk memilih wanita yang akan dikawini oleh anak ketika meminang adalah bapaknya. Sebab itu anak dia. Cuma tidak jadi masalah bila si bapa limpahkan kepada adiknya atau abangnya yang menjadi uncle daripada lelaki yang akan kawin itu. Tidak ada salahnya. Wallahu a'lam. Dalam hal ini tidak ada masalah. Cuma bagi ustaz, yang paling utama sebenarnya menentukan pasangan bagi anak lelakinya itu adalah si bapa, bukan si uncle. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan terakhir, Pak Ustaz. Semalam Pak Ustaz sebut bab azimah dan rukhsah. Azimah itu hukum asal, rukhsah hukum kelonggaran. Contoh, salat tidak sah tanpa wuduk. Betul? Wuduk itu azimah, hukum asal. Tapi bila kita sakit, tangan patah, muka luka, baru operate, atau ketiadaan air, boleh ganti dengan tayamum. Dan tayamum itu rukhsah. Salat fardu, zuhur, asar, maghrib, isya, rukunnya berdiri, qiyam. Tapi bila sakit, lutut, paralyze, kena angin ahmar, mati sebelah badan, boleh duduk. Duduk pun tak boleh. Boleh berbaring. Begitu kata Nabi. Semuanya itu namanya rukhsah. Keringanan-keringanan. Nah, yang timbul pertanyaan Pak Ustaz, setelah dijelaskan bahawa yang wajib disapu dengan tanah atau debu itu adalah muka dan tangan hingga ke pergelangan, begitu dalam hadis, bukan hingga siku, bukan. Yang ditanya pula, macam mana niatnya Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, dia sama dengan uduk. Kalau beruduk itu, kita boleh berniat sejak basuh tangan lagi. Sebab itu permulaan uduk, kalau kita tidak buat sunat. Kemudian, langsung kita basuh mulut, hidung, kemudian muka. Ketika membasuh tangan hingga pergelangan tadi pasang niat, dah boleh dah? Atau cara kedua,
kita niat ketika membasuhkan muka. Karena itu rukun yang pertama. Sambil membasuh, sambil berniat bahwa kita berwuduk karena Allah Ta'ala. Nah, prinsipnya sama dengan tayamum. Ketika kita ingin tayamum, ketika menepuk saja tangan kita kepada debu, dah boleh niat, atau juga boleh niat ketika debu itu sampai ke muka. Sengaja aku tayamum karena Allah Ta'ala. Dalam hati ya, dalam hati. Jangan sebut dalam hati. Sebab niat tempatnya dalam hati. Kemudian kalau nak tepuk sekali lagi juga boleh. Padahal dengan tepuk pertama pun boleh untuk dua anggota, muka dan tangan. Itu hanya mengikut saja. Sebab niat itu dalam ilmu fiqh disebut muqaranatul amal. Niat itu hendaklah bersamaan dengan amal tersebut. Ketika akan membasuh muka, mula-mula niat, atau ketika menepuk, kita berniat tayamum karena Allah Ta'ala dah memadai. Jangan sampai tak niat. Sebab kegunaan niat ada dua. Kegunaan niat ada dua. Yang pertama, karena ingin membezakan antara adat dengan ibadat. Adat maknanya kebiasaan. Betul tak? Kebiasaannya sebelum kita pergi kerja, kita mandi dulu. Itu adat. Setiap akan pergi kerja, sebelum berpakaian yang lengkap, uniform, kita mandi dulu. Itu adat. Tapi apabila suatu pagi kita mandi junub, kita mesti ada niat mengangkat hadas besar. Orang kafir juga bangun tidur basuh muka. Tapi beza yang dengan namanya wuduk. Wuduk itu ibadat. Basuh muka, bangun tidur itu adat. Jadi peranan kegunaan pertama niat untuk membezakan mana adat, mana ibadat. Ibadat mesti dengan niat. Innamal a'malu bin niat. Sungguhnya amal ibadat diterima berdasarkan niat. Yang kedua, untuk membezakan satu-satu amalan. Seseorang salat 2 rakaat. Mungkin dia salat subuh 2 rakaat. Mungkin dia salat qabliyah subuh juga 2 rakaat. Seseorang yang berpuasa pada hari Isnin, mungkin puasa Isnin. Mungkin puasa qada. Mungkin puasa kafarat. Karena dia telah melanggar sumpah atau nazarnya. Semuanya itu, niat itu membezakan antara satu amalan dengan amalan yang lain. Seorang mengeluarkan hartanya, menyerahkan pada seseorang. Barangkali niatnya zakat. Barangkali niatnya wakaf. Barangkali niatnya hanya sedekah. Semuanya itu pembezanya adalah niat. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ighfir lana dzunubana. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami ampunan-Mu juga untuk ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa.
Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan berilah kami kekuatan zahir dan batin untuk melaksanakan kebenaran itu. Sebaliknya, perlihatkan jugalah kepada kami kebatilan akan kebatilannya. Tunjukkan kepada kami kesesatan akan kesesatannya dan beri kami kekuatan untuk menjauhkan kebatilan dan kesesatan itu sejauh-jauhnya. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa rizqan thayyibah wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik lagi halal, dan amal yang diterima. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dalam kuliah online pada pagi ini. Bahawa cara untuk mendapat kebahagiaan yang hakiki dunia dan akhirat, kami mesti memiliki 4 perkara. Pertama, kami memiliki Al-Quran. Kemudian kami jadikan Quran itu sebagai syifa, penawar zahir batin kami, terutama terhadap penyakit-penyakit hati seperti syirik. Yang ketiga, kami mesti jadikan Quran sebagai hudan, petunjuk, pedoman, dan untuk itu berilah kami kekuatan untuk senantiasa menekuni pelajaran-pelajaran tafsir Al-Quran, tadabbur Al-Quran, sebab dengan hanya 3 perkara itu saja. Pertama, menjadikan Quran sebagai pelajaran dan nasihat. Yang kedua, Quran sebagai penawar. Yang ketiga, Quran sebagai pedoman. Dengan memiliki 3 ini saja, kami layak mendapat rahmat-Mu. Dan rahmat-Mu adalah syurga-Mu. Sehingga dengan demikian kami layak masuk syurga di akhirat nanti. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.